Information dissemination por medio de mga media outlets na ciudad de Zamboanga, tarimpuha el concejal del Distrito 1, Kimer Olaso. Esta sugestión de Olaso ya se sale ayer durante el hearing del Consejo para el proposed 2021 Executive Budget. Na entrevista con el concejal Olaso este jueves aga, asegun con él grande ayuda el media si tiene mga información, anuncio, aviso y otros pa que quiere hacer sale na público el gobierno local. Ta cree si Olaso que hindi bastante sina social media lang ta hace sale el gobierno local con el mga anuncio y información que quiere estos hace sale na público. Uno de mga faktor que puede ayudar el media amo si ta tiene mga kalamidad, man-made man o natural. I-media mo! Ngay kung este ganyan, tulad na datong gobyerno lokal, na Facebook lang kasi, Si. that's not enough to disseminate message to people. So, yagdayo, dali kita ko ng media, kasi pa sa resolution, pero dali kita ko ng media, mag-allocate kita budget for 2021 at isa, dali kita 10 million pesos para todo media outlet, tiene sila kilo, tiene sila talang makita budget. So, pwede to ban announce sa radio kasi hindi lang malabla el gente sa certain media station. Nakita sila like media. Correct. Donde, donde. So, todo kunese kita dali para tiene in case of calamity, tiene quema, buyak, so pwede kita anunsya, tiene quema, si sina, sina. So, gente aware. So, without those things, sabi yo, hindi pwede lang di sabi kung sa tapasan na datong syudad. Por eso, takligasyon, isita, alo ka kita kung este fondo. That's este correct. fondo, pwede kita na lugar. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now. Good news! Zamboanga City! Ang paboritong buy one take one burger ng bayan ay nandito na! Minute Burger! Minute Burger sells 100% pure beef patty and strictly no pork products. Tawagin na ang barkada at sugod na! Minute Burger Tetuan, Minute Burger San Jose Gusu, Minute Burger Talon-Talon, Minute Burger Calixto, Minute Burger Canelar are now open to serve you. Order worth of 200 pesos Minute Burger products and get exclusive freebies. Sugod na! For Minute Burger franchise recruitment, please call Miss Cherry Rose Libungan, Area Business Development Manager at 0995 011 8064.